Уҫӑ сывлӑшпа сывлама калчасем лартма килте ларса ывӑннӑ ҫынсем пурте ҫула тухнӑ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа 11-мӗшӗччен Шупашкартан республикӑри пӗтӗм хулана тата яла ҫитме майсем туса панӑ. Тӗп вокзалта халӑх йышлӑ. Канмалли кунсене пурте туллин те усӑллӑ ирттересшӗн. Паянхи кун ӗнтӗ эпӗ Патӑрьел районне анне патне каятӑп. Анне ватӑ, ҫимӗҫсем лартса хӑварасшӑн пахчара. Вара аннене кунта хулана илсе килесшӗн. Ҫавна пула эпӗ питӗ тав сӑмахӗ каласшӑн пирӗн ертӳҫӗсене. Маршрутсен вӑхӑчӗ улшӑнман. Вӗсем малтанхи расписанипех ҫӳреҫҫӗ. Ҫапах та халӑха турттаракансен яваплӑхӗ татах та ӳсет. Вӗсен ятарлӑ йӗркене пӑхӑнмалла. Эпир кашни рейс хыҫҫӑн порученьсене, сиденьсене нӳрӗ тряпкӑпа, хлорный растворпа сӑрса илетпӗр, урайне хлорныйпе растворпа тоже ҫуса илетпӗр. Пӗрремӗшӗ вӑл вӗсен пурин та электронлӑ пропуск пулмалла. Иккӗмӗшӗ санитари обработкине туса тӑмалла кашни рейс хыҫҫӑн. Виҫҫӗмӗшӗ вӑл автобуссене 50% кӑна тултармалла. Автобусра билет пӗр вырӑн сиктерсе сутаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫынсем пӗр-пӗринчен аякка ларма пултарӗҫ. Транспортра пурин те маскӑпа пулмалла. Ҫак йӗркесене пӑхӑннине 200 ытла мобильлӗ ушкӑн тӗрӗслӗ. Вӗсем автобуссене те, харпӑр хӑй тимӗр утсене те чарма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Валерий Резюков.